Timor-Leste atu adere ba ASEAN tenke iha preparasaun másimu no kompetisaun iha merkadu. Tanba ne'e desizaun tenke tuur hamutuk hodi labele fó risku ba timoroan. Tuir deputadu bankada Fretilin Dário Madeira katak, prosesu Timor-Leste adere ba ASEAN ne'e iha nasaun barak mak apoia. Hanesan deputadu iha mós pozisaun. Tanba ne'e rekomenda atu órgaun Estadu tenke tuur hamutuk, labele unipesoál ba desizaun Estadu. Nasaun barak apoiu ita ba adere ba ASEAN, maibé ne'e desizaun Estadu nian. Sin. Ha'u hanesan deputadu, ha'u mós iha ha'u-nia pozisaun. Tanba ne'e ha'u mós rekomenda de'it ba Estadu. Órgaun Estadu tenke tuur hamutuk. Sin. Labele unipesoál. Labele ida de'it mak hatene buat hotu-hotu Estadu tomak ninian, mundu tomak ninian. Sin. Maibé liuliu líder ransa Estadu nian, Timor-Leste nian tenke hamutuk. Nia hateten presiza halo preparasaun másimu, labele ánsia, presiza la'o neineik. Konsolida polítika rai-laran, konsentra ba prosesu dezenvolvimentu nasaun, nune'e garante dezenvolvimentu iha Timor rasik. Guilhermina Franco, STL News.